Uatsilaaq suli avannaani aasarpianngilaq. Ukioq manna sila immaqa eqqartukkatta pingaarnerpaartarigunarpaa. Aasassaqinerpugut imaluunniit aasanngitsuuissaqinerpugut oqaatigineqartarpoq ukiut nipitartut siornatigut aamma atuuttarsimasut 1914-imi kingullermik taamatut maaji issimavoq. Maajimi ajugilluni ajoqigami silarluttupilussuulluni qulisimajuaannarluni siallinngikkaangami qannilertarluni apisarluta. Taavalu aamma akornatigut silagissigaangat allaaqqitualeraangat avannertoqartarluni qiianartupilussuulluni. Maannakkut kisianni juuli appakaaffigilertigulu malunnarsivoq kiannerulaalersoq, neriussaagut maannakkut pisarnermisut kiallunilu alianaakkumaartoq. Kisianni taamaakkaluartoq maajikkut apriilikkut eqqaanngitsoorsinnaanngilagut. Apriilimi upernaleraluaqaagut. Tamatumalu nalaani neriulluartupilussuuvugut qularnanngitsumik maajimi haa silagissuaq, kisianni taamaattoqanngilaq. Tamakku pissutsit maannakkut aallakaatitami uani eqqartulaassavagut. Qujanavissumik angalagatta aamma assilisaqattaakkagut atorluarsinnaagatsigit assersuutitut tamakkua ilanngullugit eqqartussavagut. Sila susorsuaruna tassa qanittoq tikillugu taamatut imminut aperisarpugut. Ilami maaji juunilu qanga taama ajortiginerput silap tungaatigut. Maannakkulli juuli aallartissimalermat upernaap naasui kingusinaarlutik saqqummilerput sikkerarlerlutik aammalumi aammakku piluttat qorsuit pinnequtaalerlutik nunamut. Upernaaq manna inuit allaanaaramikku aamma illit taamatut isumaqarpit? Ilaa, naak uanga aamma allagipilussuara tassami Nuummi inunngortuugama. Qaamasaqanngilanga upernaakkut taama ingeriatsigisumik silarlunneramik. Massakkut 67-inik ukioqarlunga qaamasaqanngilanga silami taama ittumik maaji juunilu taamaatillugit. Ulloq manna tikillugu tassa sila taamaarusaarpa? Tassami suli mannakkut taamaarusaarpoq, kisianni massakkut ullumi silagissisimagami. Assorsuaq pinnarpoq kiatsissimallunilu. Aani angalaaraangat masammiusaqigatta. Aani assorsuaq pinnarpoq. Piniagassat tungaatigut aalisakkat tungaatigut qanoq ippa? Maannakkut Eqaluit nalerigamikku, Eqaloqallattaartuarpoq. Kisianni imannarsuunngilaq. Aamma sila apeqqutaanermik anorillorujutsillugu. Naamik, iluamik piniarfissaannginnami. Makkumi saarulliit? Saarulliit samminnginnakku uanga. Sammivallaannginnakku saarullinniartut. Saarullillattaartuarpoq maannakkut. Aamma siornatigoorni, siornarni peqarnerugunarpoq saarullinnik. Makkumi timmissat manniliornerit allaanerulaarpa? Naamik, imatut tamakku angalarfiginngillat, upernaaq angalaatsiaratta naajarsuit mannii tamakku takussaasorujussuupput. Naajaannaallu. Massakkut naluara miti qanoq issanersoq maannakkut tamakkua misissornikuunnginnatik angalaarnini qanoq ikkumaarnerput. Juunimi niggersupilussuaq ilaannikkut siallilersarluni qanorlu iliallakkaangami aamma apisorsuanngortarluni. Ila tujornarsimaqaaq. Inuit ilaannut tamanna sianiutinik allaat sunniussinnaasarluni. Soorlu aamma uku qeerlutuunnguit piaqqiorniaraluarlutik tamatuma missaani paatsiveerutigikkunarput. Tassami tamatuma missaani apisussaanngikkaluarpoq. Taakkulu upernaaq manna iluatsinngitsuuissimagunarput. Takusassaqanngilagut piaqqanik. Taavali kisianni maajimi ingerlaarnitsinni Kangaamiut kujataani silagissuaq kisianni silami aneerluni qiianartupilussuuvoq, tassami avannertuarpoq. Taavali maajip qulingani Kangerlussuarmi suna tamarmi qasertuinnarsuuvoq. Tassami suli qorsunngortoqarsimanngilaq. Maannakkulli naaqqitsiniissaffiit kangiatungaatigut ingerlaartut takuneqarsinnaalerput. Tassa apinngikkuni aamma tassa siallilissaaq. Tamassa tuttut aqqutaat eqqaani tamarmik qasertuinnaasoq. Kisianni Qeqertarsuatsiaanut pinialillarpugut maajip 16-ianni. Takkuat aputeqangaarami. Qupaloraarsuilli tikiutereersimapput. Aajuna ippassaanik ataasinngormat assilisaq, tassa nunatsinni silap qanoq innissaanik ilimasaarisoq Dansk Meteorologisk Institutti. Takusinnaavarput tassani siallertarlunilu nuiasarlunilu ullut tullinnguuttut. Sisamanngorpat aamma tassani oqaatigineqarpoq Canadaminngaanniinngooq aamma sialuttalik anoritalillu silanerumittoq takkukkumaartoq. Kisianni nunatta sinnerani tassa qinnertarlunilu nuiasassaaq. Makkua nunat allamiut silamik ilimasaarisartut aamma eqqoriaallutik, qaammat taasatigut soorlu assinik takutitsisartut. Tamakkua siulittuisarnerat upperisarpiuk? Ja, imatorsuaq uppernarneq ajorpakka. Soorunami kisianni soorunami eqquillattaartuartarput, imatorsuaq uniuineq ajorput. Maannakkullu takusinnaavarput internetsimi Washington Postip silamik ilimasaarinera. Tassa nunarsuatsinni silap qanoq issinnaaneranik ilimasaarisarfeqarama aamma. Tassanilu takuniarparput Nuummi silap ulluni tullinnguuttuni tallimani qanoq issinnaaneranik ilimasaarut. Assersuutigalugu ullumi ataasinngornermi ilimasaarutigaat Nuummi qulisimallunilu siallissasoq. Taamaannarpami. Silamut anigatta siallinngilaq, kisianni qulisimavoq. Ima oqartariaqarpugut internetsip eqqueriarnera ullumi eqqunngitsoq. Anorip killeqarfiit naluai mingutsitsinerullu. Uani DR TV-p aviisiata nunarsuatsinni ajunaarnersuit anorersuaqartarneralu silaannaap allanngorneranik aallaaveqarnera sammivaa. 1998-imi nunarsuatsinni aatsaat taama qarsutsinersuaqartigaaq. Tamakku paasisat qanoq iliuuseqarnermik taarserneqartariaqartut uani aallakaatitassiami sammineqarpoq. Eqqaatsiarpara inuit eqqartortupilussuugaat silap qanoq innera. Ilaatigut aamma raatiukkut aallakaatitsisut tusarnaarpagut. Tassani soqutigalugu immikkut eqqaamaniarpara Karl Sistadip Aasianninngaanniit oqaatigisaa, tassa maannakkut qularnanngitsumik immap kissatsikkiartulernera pissutigalugu taamatut sila pissuseqartoq. Tamanna soqutiginarluinnarpoq, taamaattumik aamma taanna sammilaariartigu. Sikorsuit. Aajuku sikorsuit Kujataani Saarlup eqqaani ingerlaarnitsinni assilisagut. Sikorsuit tamakku pinngortarput Sikuiuitsup killingani avanittut avannaani Svalbardikkut eqqaani. Tassalu imaq kissatsikkaangat kaangarartut sikorsuit amerlalluinnartarput. Tamakkuuppullumi tassa tunu aqqusaarlugu tunup sineriaa atuarlugu kujammut ingerlaarsinnarlutik kitaanut aamma avannamut aallartartut. Tamakku ilumut immap kissatsilerneranut ilisarnaataanerput. Tassa inuit nalunngisallit taama oqartarput. Uagullumi aamma eqqaamavagut 1950-ikkunni aalisagalerneruttormat aamma tassa sikorsuaqartupilussuusartoq. Maannakkut tamakku sikorsuit avannamut ingerlaarlutik Qeqertarsuatsiaat kujataani perpallapput. Ilumut immap kissatsilerneranut ilisarnaataasimassagunik aamma taakku. Tassa neriunaateqassaaq aamma immami piniagassat. Naammattut pissarsiarilerumaarigut. Aajuna maajimi 1997-imi Narsarsuarmi qanoq kiassuseqarsimasoq takusinnaanngorparput. Tassa kiannerpaagami 17,1 graadiusimavoq, agguaqatigiissillugu 6,5 graadiusimalluni, nillernerpaajugamilu minus 1,7-usimavoq. Taava Narsarsuaq maajimi 1998-imi tassani takusinnaavarput kiannerpaajugami 21 grader tikillugit kiassimavoq, tassa ullormut unnuamullu agguaqatigiissitsinikkut taanna tikinneqartarpoq, uani assimi takuneqarsinnaarpianngilaq. Tassa kisianni 20-ata 21-ata missaani kiannerpaajusimavoq. Ukioq mannalu Narsarsuarmi pigatta 20-ani assiliisut aajukua. Tassa imerkuuttoq qerisimavoq. Aammakkulu orpikkat orpiillu tamarmik sikkersoqanngitsut. Kisianni taamaappianngilaq. Qanillilluaratsigit sikkernissaminnut piareersalersimasut malunnarsivoq. Naak nuna suli kajortuinnaagaluartoq iluamik qorsunngorsimanani. Seqerngulli ukua sunnersimalereerpai. Tassa orpiit sikkernissaqalersimapput. Orpiit orpikkallu assigiinngitsumik pissuseqarlutik naajartuartarnerat malunnarpoq, soorunami makku qorsuujuaannartut taakku qorsuupput, kisiannili aamma nutaaliulersimanerat malunnarsimalluni. Tassa suli unnuami minusimiittaraluartoq, taamaattoq ulluunerani kialaartarnera taamaalillugu iluaqutiginiarsaraat. Silagissorsuuvoq, tassalu sunaaffa kingullermik taamanikkut issittalersoq, tassami tamatuma kinguninnguatigut unnuami isseqassaariartorpoq. Kingullermik takoqqilaariartigit taakku tassa Narsarsuarminngaanniit kimmut Naaja qaqqaata tungaanut, tasanna suli aputaannarsuusoq maanna upernaaleqaagut tamaani. Unalu Allaaqqik. Ulloq taannarpiaq aamma Narsamut ingerlagatta takusaqarpugut allanik taakkulu tikitsinnagit, tassa uku upernaamut ilisarnaataammata alianaaqimmatalu takoqqaariarlutigit. Narsami pigatta nattoralissuaq siullermi takulaarsinnartigu nuna qiviarutsigu takussavarput qanoq aamma kajortigisoq qasertigalunilu. Tassa naasut suli naalersimanngillat, ilami aamakku orpikkat kanersimasut. Tassa avannersarluni qiianartupilussuuvoq, aali tassa maajip 20-ata missaani. Soorlu raatiukkut aamma fjernsynikkut sila sammiuaannarpaa, tamakkunaniunngitsoq soorlu maani kalaaliaqqamut tamanna aamma sammineqartarpa? Ilaanerujussuaq ullut tamaviisa kikkut tamarmik taanna oqallussigaat sila pingaartumik upernaaq manna silarlukkajunnarsuaq tusakuluttuarparput. Taamaalillutalu ilaatigut soorlumi sivisunerluunniit aamma upernarumaataartorujussuuvoq, taamaattumik massakkut silarput taamaalilluni aasalersoq imatut upernaaqarpiarnanilu aasalerunarpugut. Sivisulillartorlu illit aalisartut piniartullu akornanniikkavit, piniagassat tungaatigut maluginiarneqarpa sila allaanerulaarnera? Upernaaq manna tassa imatut pueqqortorujussuugaluartoq imatut malugineqanngilaq. Tassa aalisakkat makkulu ammassat kingusinnaalaarput sapaatip-akunnerani taanna malugaarput. Kisianni puisit naamik malunnanngillat aasiit, taamani una aamma malunnarpoq. Aataavaqqat. Uku aataarsuit siulliullutik tikeqqamik tikittaraluarami qanga. Massakkut kisianni tassa tikeqatigiinnavippaat. Ingerlaqatigiinnavippaat. Immaqa tasiorsimagamikkit. Mannami arfernut tunngatillugu ila oqartarami Nuup saava. Soorlu tikaagulleqanngilaq. Taama oqaluppat? Aap, tassa taama malunnartorujussuuvoq uagut aamma soorlu maani isikkiviussumi illoqartuup malugisimaasorpilussuuarput upernaaq manna naamik sumi tikaagullimik suli tamaanga takkuttoqanngilaq Nuup eqqaanut. Imaluunniit Nuup imartaanut. Tassa avasitsinni qaqutigoortupilussuarmik aamma takuneqartarput. Tassani arlaata nassuiaraluarniarnerpaat sooq taama pisoqarnersoq? Naamik, taanna nassuiarneqanngilaq. Illimmi? Uanga aamma nassuiaatissaqanngilanga imatut kisianni taamatut takkutinngilernerat assut maqaasinarpoq. Naggataatigut ullumerpiaq sila qanoq ippa? Tassa massakkut ullaaq qulisimanerugaluarami aammalu nikerpalulluni. Ullaaq aneqqaaratta nuissat nikermik ingerlagaluarami taavalu ullooriartornerani tappavanngaanniit ingerlarusaalerlutik. Massakkut tassa nuiagaluarpoq kisianni ullup ingerlanerani malunnarpoq aamma sila nerumitsikkiartortoq, kiatsikkiartortoq. Maanna takoriartigit Nuummi ukiut pingasut ingerlanerini maajimi kissarnerusarsimasut, tassa uani siullermi 1997-imi kiannerpaajuvoq 13,6 graadiusimavoq. Agguaqatigiillugu 2,5 graadiinnaasimalluni. Qiianarnerpaajugamilu minus 3,2-isimavoq, tassa ulloq unnuarlu agguaqatigiissillugit taama kissarneqarsimallutik. Taava tassa kisianni ukiut tulliani aamma pissutsit allanngullatsiarnerat maanna takussavarput. Tassa 1998-imi Nuummi kiannerpaajugami aamma 13,6 graadiusimavoq. Agguaqatigiissillugu 2,5 graadiusimalluni. Taavalu qiianarnerpaajugami minus 3,2-usimavoq. Taava ukiarmut naleqqiullugu taamanikkut kiannerumaarsimavoq qaammatip aallaqataata tungaani qiianarnerusinnarluni kisianni kiassiartuaalersimalluni. Tassa maj 98-imi. Maanna suleqatigaavut Asiami sulisut ingammik Mogens Knudsen ikiortigalutigu maannakkut Nuummi 1999-imi maajimi pissutsit uani takuneqarsinnaapput 24 tungaanut. Tassani ullup ingerlanerani kissatsikkiartuaartarnera, nillertikkiartuaartarnera takuneqarsinnaavoq. Tassani takuneqarsinnaalluni aqqaneq-aappaani, maajip aqqaneq-aappaani sisamat tikillugit kiassimasoq, kisianni pissutsit ajorsimaqaat, tassami minusimiittuangajassimapput, aatsaat tassa 24, 25 missaani 0 grader qaangilaarsimallugu. Tassa taakku Asiamiit pissarsiaraagut, qutsivigalugu Mogens Knudsen. Qanoq ateqarpit? Pene. Upernaaq manna silaittaqattaarpa? Naa. Sialleqattaarpoq. Upernaaq manna sila qanoq igaajuk? Ilassi natujarminaqaaq. Ullumimi? Sila ullumikkut alianaariarmat pisassarpassuaqarama silami tuaviorlugu angalaarama anersaartoqaanga. Ukiut allanut naleqqiullugu suna allaasutaava ukioq manna? Ja, tassa nillersuaq, sialussuaq, nittaalaq, anorersuaq, soorlu ukiukkut anorersuaq. Upernaaq manna sila allaassuteqarpa ukiuni allani naleqqiullugu? Tassa assut allaaneruvoq seqinnerpiassananilu qiianarlunilu ukiorpalaarnerujussuuvoq. Taavalu nuna qorsooqqittussaagaluaq suli qorsooqqitsinnani. Tamanna Sisimiunut tunngatippiuk? Tassa Ilulissaniippunga aamma maajimi, taava Ilulissani aamma taamatulli nillertarluni, nittaavataartarluni. Tassa qorsooqqitsereertussaagaluaq suli qorsooqqitsinngilaq. Silasiukkajuppit? Naa, imatorsuunngilaq. Kisianni tassa massakkut malunnarpoq silarput allaanerujussuusoq aasaq kingulliit naleqqiutissagaanni kiattartorujussuugaluarami, soorlu maaniippunga Nuummi sapaatip akunninngorpara, taava ataasiaannarlunga seqineq takuara. Upernaammat sila qanoq igaajuk? Ajunngilaq. Ajorinngilarput. Siallertaraluarmalluunniit, nittaattaraluarmalluunniit. Sapaatip akunnera feriarpunga, aqagu suliartussaavugut, ajorinngilarput. Ilaqutariilluta angerlarsimalluta ulaporiortarpugut. Sila apeqqutaanngilaq. Taava maanna tassa ingerlaarnitsinni Paamiut Kujataanut pivugut. Silagissuaq allaaqqik kisianniaasiit nillerluni tassa avannerusaartoq. Ilami avammut qiviaruttoq akutsussuaq takussaajuarpoq, tassa taanna nillertitsiuartoq. Arsuup avannaani Toornaarsummik pululeratta inuup kiinaatut isikkuliusarsuaq siullermik aallaqqaatigisinnaartigu. Qaqqap sinnera qiviarutsigu takulissavarput, aamma tamaani tassa suli aputeqartoq. Tamatuma missaa taamaanerani qorsunngoreersimasaraluarpoq. Tassa avannertuarnerata sunniutai tamaani aamma Kujataani malunnarluarlutik. Silagikkaluallaraangalluunniit putsertaraaq. Tassa aamma taamaalilluni nillernera malunnartualerluni. Qallunaat oqartarput unnuk aappaluppat aqaguani isugutassasoq. Nunatsinni tamanna aamma atuunnersoq oqaatigisinnaanngikkaluarlugu. Tassa uani unnulernerani seqernup tarrinernerani qalipaatit pinnerluinnaqqissaarput. Kisianni aqagussamut silassaq qiviarutsigu kititsinni allaaqqissuaq tassa avannarnissaajaasiit ilimanarluni. Arsuup Uummannaa aputerasaartoq. Arsuk tikikkiartuleratsigu tassa suli aputtarasaarpoq, kisianni Kujataaniugami soorunami aputeqannginnerungaatsiaqaluni. Inuaqarpalaaq tassa umiarsuarmi, inuaqarpalaaq nunaqarfimmi taanna maannakkut siornatigummi naleqqiullugu nipaannipilussuanngorpoq, aalisarneq iluatsikkumajunnaarmat taamaalisimalluni. Aalisakkanik tunitsivik maanna ingerlanngilaq. Takusinnaavarpullu qanoq saarulliit pisimasut 1950 siornatigulli 24 missaanili saarullinikkaluarpoq, kisianni tuniniartakkat amerlatsikkiartuaalersimapput 1950 missaani, tassalu 70-ikkut tungaanut tunisartakkat amerlanerpaajussimallugit. Tamatuma kingornatigut ikiliartuinnartut uani takusinnaavasi tassa pisarineqartartut 90-ikkunni amerlatsimigaluarlutik, kisianni tamatuma kingornatigut nungulluinnarsimallutik. Maannali soorlu oqartut inuit immaqagooq imaq kissatsikkiartulerpoq. Taamaattumik neriussaagut soorlu tuniniaaviit uumatut ittut immaqa aamma siunissami suliassaqaqqilerumaartut naammattunik. Inuimmi ilaasa maannamut oqartarnera najoqqutaralugu ilimagaat immaqa iluatsikkiartuaassasugut immap kissatsikkiartornera ilutigalugu. Ullumikkut sila qanoq igaajuk? Tassa ullumi kiisami iluarsiinnarpoq. Tassa qangarsuarli itinersinnaalerakku aatsaat itinersinerpara. Silarlulertaraangat unitsittarakku qisuugami panertariaqarami. Aatsaat panertillugit suliarisaratsigu tamakku. Sisamanni aamma serami tassa ajunngikkaluarpoq. Aamma malliukkaarlutik ajortarmata tisarnilersoqqaarlugu aatsaat. Upernaaq manna sila ukiuni allani naleqqiullugu allaanerua? Imaattoqaq. Tujorminaqaq. Tujorminaqaq. Isugutannermik. Imaani makku piniagassat eqqarsaatigissavatit aalisakkat? Tassa aalisakkat massakkut qangatuunnginnamik. Uanga massakkut aamma aalisarnermut kalluunneqallaarunnaarnikuugama avammukassarama. Pisoqalileriarama. Taava kisianni ila saarullininnissaa ilimanarsigaluarpoq. Immaqa takkutilissapput. Taakkua uteqqittaramik perorussimaariarlutik. Aammattaaq pingasunngornermut silap qanoq issinnaaneranik ilimasaarivoq. Tassa pingasunngorpanngooq seqinnerlunilu ilaatigut nuiaqartassasoq. Kisianni sila nuannerluni. Tamannalu ilimasaarineq eqqornersoq pingasunngorpat paasiniassavarput. Nunat allamiut silasiortartuisa qanoq eqqortigisumik eqqoriaasarnerat eqqarsaatigissagaanni. Ataasinngormat internetsimi takuarput ullumigooq pingasunngornermi sila seqinnertarlunilu qulisimassasoq. Maannakkullu Nuummi silap qanoq innera takusinnaavarput. Internetsillu, tassa internetsimilu eqqoriaaneq eqqorsimanersoq uppernarsarsinnaavarput eqqortuusoq. Taava maanna Kujataanut ingerlaqqilaassaagut. Tassa tamaani juunip aallaqqaataata missaani orpikkat suli qorsunngorsimanngillat. Naqqani ivikkat suli aamma sungaaruttuinnaapput. Kisiannili timmiaqqat tamatuma missaani tassa manniliorlutik aallartipput pisarnertik malillugu. Orpimmiuttap mannii sisamat. Tassa imaappoq uumassuseqarnerup tungaatigut pissutsit qangatut ingerlanniarneqaraluarput, soorlu Kussak tassa kiisami tikippoq. Taava maannakkut tassa juunip aallaqqaataata missaani naasut aamakku sikkeralersimapput. Narsap avannaatungaa ikersuup tungaanut isikkivia aalajangaalluinnarluni immaqami aasaleqaagut.